tahun, tapi kebaikannya masih belum bisa mengalahkan kejelekannya, maka bersiap-siaplah untuk masuk neraka. Sehingga tekan guni niku napa kira-kira? Misale bojokan, pemane sampai ngucap koncone tawuran, baru nanti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Alhamdulillah, pada hari ini kita masih diberikan kesempatan dan juga semangat oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga dapat mengikuti kajian kitab Ayatul Walad sebagaimana yang telah kita rencanakan. Mudah-mudahan kajian kita pada hari ini senantiasa diiringi oleh Allah Subhanahu wa taala, kita mendapatkan ilmu yang bermanfaat dan barakah. Marilah kita awali dengan bacaan Al-Quran. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala hadrati abai wa mati wa zuriyati wa ibrahim min nabiyyin mursalin wa ali kulli wa ashabi kulli wa tabi'i tabi'in bi ihsan ila ila hadrati allati afati mustaqina muqallidin wa syahadu rasulihi wal malaikatil muqarrabin khususan sama syuhur qadirin sidana sallallahu آبائنا وأمتنا وأجدادنا وجدادنا وخالنا وخالتنا وأمنا مشايخنا والمؤمنين والمؤمنات خصوصا إلى المسلمين لا تعلمنا ولا نعلم خصوصا وأوصل إلى روحه وأساس معكم وأسلم وأخرم وعلى سلامة آمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi bitaraini amin ya rabbal alamin. Ayyuhal waladu he eling-eling anak, min jumlati ma iku setengah saking jumlahe barang nasoha kang paring pitutur bihi kelawan masapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ummatahu ing ummate Kanjeng Nabi. Qauluhu utawi dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alamatu i'radillahi ta'ala, utawi tandane ngedoi rahmati Allah, utawi tandane oleh ngedoi rahmati Allah Ta'ala, anil abdi saking kawula iku istigharuhu, oleh ketumpul abdi bima kelawan barang layakni kang ora maedai apa ma ing al abdi wa inin rukun lan wa inimru'un lan
utawi awak-awakan zahabat kang ilang apa saatun sak mongso utawa sak jam apa saatun sak mongso min umri saking umure umruun fi ghairi ma ing dalem liyane barang khulika kang den titahake utawa kang den dadekake sapa umruun lahu krana minal ibadati bayane saking ibadah iku la jadirun khabare utawi tengarep iku la jadirun yektine kang patut apa antakula yen to suwi utawa dawa iki kena suwi apa antakula yen to suwi alaihi ing atase umrukun apa hasratuhu nelongsone umrukun waman utawi sapa wong iku jawasa ngeliwati sapa man al arba'ina ing 40 walam yaghlib lan ora menang walam yaghlib lan ora menang apa khairuhu kebagusan man ala syarihi ing atase awane man fal yatajahhas mongko becik cawis-cawiso sapa man cawis-cawis ini bersiap-siap wal yatahajjahas mongko becik cawis-cawiso sapa man bersiap-siap ilan nari marang neraka wa fi hadhihi nasihati lan iku ing dalem iki lan nasihat kifayatun utawi kecukupan li ahli ilmi marang ahli ilmu ayuhal waladu eling-eling anak an-nasihatu utawi nasihat iku sahlatun gampang wal muskilu utawi kang angel iku qabuluhun rima nasihat li anaha krana satemene nasihat iku fi madaqimut bi'in iku fi madaqimut bi'in ing dalem perasaane pira-pira wong kang anut terus mawon nggih iku fi madzaqimut bil hawa ing dalem perasaane wong kang anut hawa nafsu iku murratun kang pait idil manahi krana utawi perkara kang den cegah iku mahbubatun kang den demeni iku mahbubatun kang den demeni fi qulubihim ing dalem pira-pira atine mutbiil hawa wa alal khususi lan ing atase tertentu liman kedue wong kana kang ana sapa man iku talibal ilmi wong kang golek ilmu ar-rasmi kang bangsa dohir ar-rasmi kang bangsa tulisan rasul itu maknanya tulisan aslinya itu
mungkin dimana kang bangsa pikir. Wa mustaqilan lan kang ketungkul fi fadlin nafsi ing dalem bagusi awak. Wa manaqib bid dunya lan cerita-ceritane dunya. Fa innahu mongko sak temene al-ilmu iku yahsibu nyono sapa al-ilmu rasmi talibul ilmi rasmi kok ya. Iku yahsibu nyono sapa talibul ilmi rasmi annal ilma ing temene ilmu al-mujarrada kang den sepekake al-mujarrada kang den sepekake lahu niku sing enak dimaknani lengkap saking amal kemawon. Al-mujarrada kang den sepekake saking amal. Mujarrad niku sepi. Lahu kedue talibul ilmi rasmi iku saya kuno bakal ono apa iku yasibu bakal ono iku saya kuno bakal ono apa al ilmu iku najatun dadi selamete talibul ilmi rasmi iku najatahu ya najatun iku najatahu dadi selamete talibul ilmi rasmi wa kula sahu tegese selamete talibul ilmi rasmi fihi ing dalam al ilmul mujarrad niku wa anahu lan sak temene ilmul mujarrad iku mustaghnin ora butuh anil amali saking amal wa hadza utawi iktikad utawa wa hadza utawi ikilah iktikad keyakinan iku iktikadul falasifati iktikote kaum falsafah kaum filosof orang-orang yang ahli dalam ilmu filsafat. Subhanallah il-azim la ya'lamu ora weruh apa hadzal maghrur ikilah wong kang kebujuk sapa hadzal maghrur ikilah wong kang kebujuk annahu ing sak temene kelakuan iku khina khasol ing dalem nalikane ngasilaken sapa wong al ilma ing ilmu idalam yahmal ing dalem nalikane ora nglakoni sapa wong bihi kelawan ilmu idalam yahmal ing dalem nalikane ora nglakoni sapa wong bihi kelawan ilmu takunu mongko ana apa al hujjah alaihi ing atase wong iku akata luwih kama qala kaya oleh jauh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asyaddun nasi utawi luwih bangete menungso apane sing banget azaban siksane yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat iku alimun wong alim la yanfa'u kang ora manfaat ing alim utawa kang ora paring manfaat ing alim sapa sing ora paring manfaat Allah
bi ilmihi kelawan ilmune alim. Waruyalan den riwayatake annal Junaida setemene Imam Junaid qaddasa muga bersihake sapa Allah Gusti Allah utawa nyucikake sapa Allah sirrahu ing ruwe al Junaid ikur ruya den impeni sapa al Junaid utawa den impeake sapa al Junaid. Di sing ngimpi niki tentu al-Junaid nanti ana wong diimpen. Nggih. Iku ru'yat dan impeni utawa den impeake sapa al-Junaid fil manami ing dalem turu. Ba'da mauti ing dalem sause sedane al-Junaid. Faqila mongko den ngendikaake lalu marang al-Junaid apa mal khabaru ya Abul Qasim dawuh mal khabaru ya Abul Qasim. Niku ten kitab sampean mal khabaru apa mal khairu? Khabar. Mal khabaru ma iku apa al khabaru utawi kebagusan. Ya Abul Qasim ya Abul Qasim. Ola jawab sapa al Junaid utawa Abul Qasim. Lebur apa tilkal ibaratu mengkono-mengkono ganjaran wa fanat lan ilang apa tilkal isyaratu mengkono-mengkono isyarah utawa ganjaran wa ma nafa'ana lan ora manfaati ing ingsun apa ila rukai'atun angin pira-pira rakaate salat apa ila rakaatun pira-pira rakaate salat raka'na kang rukuk utawa kang lakoni sapa ingsun ing rakaat utawa kang lakoni sapa ingsun ing rakaat fi jawfil laili ing dalem tengah wengi. Bar niki tak terang dhisik nek kurang ditambahi. Setelah kemarin pembukaan latar belakang ditulisnya kitab Ayyuhal Walad, sekarang mulai awal Imam Al-Ghazali memberikan nasihat kepada santrinya. Wahai anakku, nek cara wong ini, wahai anakku, nek cara wong Madura cung. Wahai anakku, sebagian dari nasihat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kepada umatnya, yaitu sabda beliau. Jadi nasihatnya Kanjeng Nabi nanggone umatnya. Itu salah satu diantaranya adalah sebuah sabda, sebuah hadis yang berbunyi alamatu i'radillahi ta'ala 'anil abdi istighaluhu bima la ya'ni. Salah satu tanda kalau Allah itu berpaling dari hambanya, salah satu tanda Gusti Allah itu gak seneng karo kawulane, nggih niku istighaluhu bima la ya'ni. Manakala hamba itu tersibukkan dengan perkara yang tidak bermanfaat. Jadi tandane Gusti Allah niku nek gak seneng nanggone menungso, mboten seneng nanggone kawulane, niku nek kapan Gusti Allah
Nek kapan hambane niku kawulane niku tersibukkan dengan perkara sing boten manfaat. Dadi uripe niku digawe nglakoni perkara-perkara sing gak ana manfaat, gak ana manfaate. Nah niki nggih koreksi mawon kalau kangge kula sampeyan kabeh. Kira-kira dalam hidup kita ini kita gunakan untuk perkara yang ada manfaatnya apa tidak untuk kita. Nek kok akeh sing gak manfaat kanggo awake dhewe ya iku berarti tandane nek Gusti Allah gak apik seneng kanggone awake dhewe. Tapi nek waktu niki digunakan untuk hal-hal yang bermanfaat untuk kehidupan kita, maka berarti itu menunjukkan kalau Allah cinta kepada kita. Lagi koreksi kanggone kula sampean dhewe kira-kira dalam waktu kurun 24 jam ini waktu yang bermanfaat dengan waktu yang tidak ada manfaatnya lebih banyak mana yang kita gunakan. Artinya ini loh Mas, kalau sampai kabeh ini kan diciptakan Gusti Allah kan untuk ibadah. Nah sekiranya waktu 24 jam ini banyakkan mana yang kita gunakan untuk beribadah kepada Allah dengan yang tidak kita gunakan untuk beribadah kepada Allah. Walaupun toh ibadah itu sebetulnya tidak hanya sebatas sholat saja. Ibadah niku boten kok kudu rupa poso tok. Ibadah niku boten kok kudu rupa zikir tok. Termasuk kegiatan kita yang ada hubungannya dengan kebaikan itu juga bagian dari ibadah. Contoh, kula sampean kabeh niki makan. Kuwi nek diniati cek nek kuat ngelakoni poso, maka itu bagian dari ibadah. Atau kita membantu orang lain, itu juga bagian dari ibadah. Termasuk kula sampean ngaji sore-sore kayak ngeten iki menjelang buka puasa, ini juga bagian dari ibadah. Nah sing gak kanggone niku napa kira-kira? Misale kula gojlokan apa maneh sampai dulu sak koncone tawuran niku gak ana manfaate. Gitu. Guyon niku enten manfaate Pak nggih. Cek gak terlalu sepaneng, gak terlalu serius. Soalnya nek sering-sering serius kan katanya menjadikan badan cepat kurus. Gitu. Akhirnya ketok tuwek polane gak tahu guyon. Tapi kan ya secukupnya. Lah nek terus guyone berlebihan, apalagi kalau sudah menyangkut fisik, apalagi kalau sudah menyangkut orang tua misalnya, ini kan malah justru akan menyakiti hati orang lain. Setelah koncone ireng dilotong ireng, kaya Hajar Aswad. Kan sakit hatiku gitu loh ya. Walaupun dia nggak mengucapkan begitu kan tak jaga ke perasaan orang lain. Makanya guyon ya guyon, tapi gak oleh berlebihan. Termasuk melakukan hal-hal yang gak bermanfaat kan ya akeh loh Mas ya. Game online bermanfaat itu Pak apa? Digawe ngilangno sepaneng biar santai. Ya enggak masalah kalau hanya sekedar hiburan. Tapi kan ya enggak berlebihan. Game online berjam-jam. Gitu. Kadang bengi niku ngumpul terus aras-arasen rame-rame lo game tok sing dilakoni. Wayahe menjelang sholat subuh malah mapan turu. Bener apa salah? Dan ini sih gak tepat. Ya gak apa-apa, kita refreshing kan betul ya. Betul, refreshing itu butuh untuk mencari refresh dan seger, gak sepaneng. Itu gak masalah, tapi kalau berlebihan itu menjadi masalah. Gitu. Jadi makanya kalau sampai kabeh niki kudu pinter-pinter waktu. Kenapa? Karena di sini dikatakan
waqa'at sa'atun min umrihi fi ghairi ma khuliqalah minal ibadah. Seseorang yang kehilangan satu waktu, 1 menit, 1 jam, digunakan untuk selain tujuan dia diciptakan, yaitu apa? Ibadah. La jadirun antatula alaihi khaswatuhu, maka niscaya akan semakin besar, semakin lama penyesalan yang akan dia rasakan. Jadi waktu itu kalau semakin banyak hilang, digunakan bukan untuk tujuan kita diciptakan di dunia, yaitu ibadah, maka nanti penyesalannya pun akan semakin lama, penyesalannya pun akan semakin besar. Jadi semakin banyak waktu yang terbuang sia-sia, digunakan untuk foya-foya, digunakan untuk bermain-main, bukan digunakan untuk beribadah, maka niscaya nanti penyesalannya pun juga akan semakin panjang, penyesalannya pun juga akan semakin besar. Kapan Pak penyesalannya? Besok. Wong niku getun ora ana critane tiba ngarep, nek getun tiba ngarep paling boten sida. Jenenge wong getun iku mesti tiba buri. Betul. Saat ini kula sampean kira-kira gorong tapek kru apa sing bakal awake dhewe ketuni besok. Sehingga mungkin banyak sekali waktu yang kita tinggalkan, banyak sekali waktu yang kita gunakan untuk hal-hal yang tidak bermanfaat bagi kehidupan. Maka di saat kita sudah menginjak dewasa, awake dhewe wis mulai kroos. Wa man jawazal arba'ina wa lam yaghlib khairu ala syarri falyatajahhas ilan nar. Oh, ini luar biasa ya. Sapa wonge sing umure wis 40 tahun tapi apike gorong iso ngumpuli eleke, maka bersiap-siaplah untuk masuk ke dalam neraka. Bilamin. Jadi Imam Al-Ghazali itu menggunakan batas usia. Manusia itu punya stabilitas di dalam berpikir. Wis mulai stabil. Iku nek wis kapan umure 40 tahun. Dadi wong sukses apa ora sukses iki nek delok Imam Al-Ghazali dawuh itu mriki iku didelok nek wis umure 40 tahun. Nek kapan wis umur 40 tahun kok apike iso ngumpuli eleke, insyaallah wong kuwi sak teruse stabil nglakoni keapian. Tapi nek kapan wis umur 40 tahun kok apike gurung iso ngumpuli eleke, maka untuk seterusnya dia sulit untuk menjadi orang yang baik, sulit untuk menerima kebaikan. Soalnya umur 40 tahun itu biasanya cara berpikir manusia itu sudah mulai stabil. Jadi cara gampangane jati dirinya itu sudah mulai ditemukan. Kayak sampean ngene iki ijik mencari-mencari. Ijik golek-goleki ya aku iki jane dadi apa to? Sing tak goleki ya apa? Sampeyan lak kok duwe cita-cita tok to? Tapi sak temene cita-cita sampeyan itu koyo apa sampeyan yo gak ngerti kan. Misalnya contoh, aku pengen jadi guru, ya loh, dengan langkah-langkah yang sampeyan lakukan. Tapi apakah itu sesungguhnya nanti akan bisa diri sampeyan mendapatkan cita-cita yang seperti itu? Nah ini sifatnya masih apa bahasanya ini kok gak jelas, keji. Makanya usia-usia yang labil seperti usia sampean ini masih belum bisa untuk mendeteksi mana yang akan bisa menjadikan saya baik, mana yang akan menjadikan saya buruk. Endi sing bakal iso dadekno api nang ngene alam, endi sing bakal dadekno elemen alam. Iki tidak begitu bisa untuk memfilter diri sampean. Ono wis kok sampean sing penting dilakoni apa sing dihadapi iku dilakoni.
Maka di usia-usia muda seperti sampai kadang-kadang yang ada itu cuma hanyalah apa ya, pikiran-pikiran yang sesaat. Jadi pokoknya saya ini sing ono kepikiran ya pikiran, tidak memikir panjang apa kira-kira dampak yang akan saya lakukan hari ini. Soalnya nih, dilihat bahwa jarak muda itu kan jarak para remaja, yang berpikirnya hanya sekali saja. Dia nggak berpikir dampak selanjutnya apa. Makanya nih cara kula usia-usia seperti saat ini adalah usia-usia yang paling produktif, usia-usia yang masih semangat sampean untuk melakukan apapun pilihan yang ada dalam diri sampean. Maka berupayalah kalian untuk selalu memilih melakukan satu hal yang baik bagi kehidupan sampean di saat-saat yang akan datang. Apapun itu bentuknya, wis pokoknya sampean kudu iso nglakoni dan membedakan mana yang baik untuk kehidupan saya. Soalnya ini Mas, Mbak ya. Kalau seperti saya dulu mungkin ketika di usia-usia seperti sampean itu nggak terbayang kalau nanti akan seperti ini, seperti itu dan sebagainya. Yang ada dalam diri saya dulu ya yang saya alami pada saat itu. Misalnya kalau setelah kuliah, kalau setelah sekolah aliyah ya, lulus dari SMA ini mau apa? Dulu dalam pikiran saya enggak ada dunia aku kayak gini, dunia enggak ada. Bahkan dulu kalau dalam diri saya ketika setelah lulus aliyah, saya itu diminta untuk kuliah pada waktu itu. Saya nggak mau. Saya karena lebih asik dulu mondok di Pondok Salam. Ya. Jadi di kampung kuliah ini nggak mikir besok kaya apa nggak mis pokoknya nggak gelem. Baru saya mau kuliah itu ketika setelah 4 tahun saya lulus dari aliyah. Tapi saya mondok. Jadi lulus tahun 2000 saya ada di pondok, tahun 2004 saya itu baru kuliah. Selesai tahun 2008. Begitu akhir kehidupan yang seperti sekarang ini, saya baru merasakan ternyata manfaat saya kuliah itu sangat luar biasa. Artinya apa? Seandainya saja pada saat itu saya tidak mau sekolah mungkin untuk mencari pengalaman kerja, untuk menjadi seorang pengajar, barangkali sedikit mengalami kesulitan. Karena apa? Karena dalam diri saya legalitas keilmuannya tidak ada. Soalnya kuliah itu kan tak jadi nek pulang ngarani kan hanya mencari legalitas keilmuan saja. Artinya nek kepingin dadi wong sing alim, kepingin dadi wong sing duwe ilmu, sakjane ya gak kudu kuliah. Karena ilmu kita itu bisa kita cari dengan cara yang macam-macam. Banyak jalan untuk menuju ilmu pengetahuan. Kan gak kudu kuliah. Tapi salah satu di antara jalan untuk menuju ke situ adalah kuliah. Dan legalitas keilmuan itu ada di kuliah. Gampangannya cara ngomong itu kayak ibaratnya wong numpak sepeda motor nek gak duwe SIM iku sak pinter-pintere oleh sepeda motoran senajan misale mlaku kok udah siji tok iso. Misale ya, saking hebatnya oleh sepeda motoran, tapi nek ora duwe SIM ono operasi mesti kecek. Beda karo arek sing cek awet belajar sepeda motoran, wayang ngegas malah kirim malah digas misale. Tapi duwe SIM ono operasi tetap aman. Gampangan mudahnya seperti. Ya artinya apa? Jangan sampai kita menyia-nyiakan usia yang produktif, usia muda seperti sampai sekarang ini untuk mencari ilmu. Dalam kondisi apapun kita harus punya semangat untuk mencari ilmu. Ya walaupun tadi sudah saya katakan, untuk mencari ilmu, untuk menjadi orang alim, untuk menjadi orang alim ilmu itu sebetulnya tidak harus kuliah. Itu
Itu salah satu di antara jalannya saja kita untuk mencari ilmu itu kuliah. Artinya gini, kalau mana nek zaman saat ini banyak ya beasiswa yang disediakan oleh pemerintah untuk mengarah ke situ. Jadi kesempatan melalui jalur madi, melalui jalur bidik misi, melalui jalur banyak sekali. Yang penting semangat terus untuk mencari. Nah, ini baru saya rasakan ketika saya sudah selesai melakukan perkuliahan. Wis oleh ijazah baru kayak profesor. Barang wis kayak ini gitu. Walaupun usia saya masih belum 40, ini sudah terasa itu besar manfaat ilmu yang kita miliki. Itu besar kerja keras kita selama kita mencari. Jadi cross ini kita wis dong. Jadi ini kalau sing kula ngomong jenenge wong getun iku biasanya niku buri. Ngarep enggak terus tapi begitu sudah menginjak usia dewasa baru terasa. Kenapa dulu tidak semangat, tidak giat di dalam mencari. Oke. Jadi Imam Al-Ghazali mengatakan ketika usia itu sudah 40 tahun sementara kebaikannya belum bisa mengalahkan kejelekannya, maka bersiap-siaplah untuk masuk ke dalam. Wahai anakku, nasihat itu mudah. Yang sulit itu menerimanya. Realita ya. Nasihat itu gampang loh. Tapi nompone udah sing angel. Angel maneng lah. Sebab apa? Nasihat itu bagi orang yang mengikuti hawa nafsunya itu terasa pahit. Wong kuwi nek nuruti hawa nafsu dinasihati ku malah gak seneng. Kadang-kadang malah muring. Semen dulu. Mau melakukan maksiat sampai kadang nikah, sampai lagi cek ngomong terus pegawai maksiat, malah kadang-kadang dijotos. Kadang-kadang malah ngejak geger, kadang-kadang malah gak terima, malah nggak terima. Kan gue nih mau sing nuruti hawa nafsu, dikai nasihat itu malah pahit. Makanya memberikan nasihat itu adalah kewajiban kita semuanya. Sing penting caranya benar. Soalnya wong iki kadang-kadang muring-muring sebab gak cocok cara nasihat ini. Ya, tidak cocok dengan cara menasehatinya. Itu kadang justru malah ono tiyang ngene tenggen kula, nggih, ono wong wis tuwek. Dulu gak tau wau ning langgar. Pada satu saat dia sadar, akhirnya mau berangkat ke musola. Nah, pas saat itu di musola nggak ono sing ada. Akhirnya dheweke ada. Karena tidak pernah ke musola, ya tahu dia itu ada yang ono sing salah. Akhirnya sama imamnya diingatkan. Nah, oleh ngelingno itu gak pas. Apa di saat untuk ngarepe wong tadi. Memang ada itu gak bener. Sok ada itu diwali kayak lagi sih baru kayak wongnya kena wis tuwek bisa diilingno nang ngarepe wong. Oke, akhirnya isi mari ngono wis gak tau gelem nang sampai saiki. Oke, plak wis mboten purun nang kait gelem nang adan kewali oleh adan oleh ngeling mboten pas akhire atine tersinggung. Mboten purun nang. Nah, iki makane tata carane ngelingno niku penting strategi ngelingno niku penting. Jana kula sampeyan kabeh iki duwe kewajiban amar ma'ruf nahi munkar. Tapi cara ngelingno niku pas. Bukan strategi niku tuh
Lah apa maneh nggih, apalagi wa'al khusus, apalagi nasihat itu diberikan kepada pencari ilmu rosmi, pencari ilmu dohir, pencari ilmu yang bersifat legalitas saja. Nasihat dikekno nang gone wong sing kok kaya-kaya golek ilmu tapi gak gelem ngamal. Nasihat itu diberikan bagi orang kepada orang yang hanya mencari mencari dunia, mencari kebahagiaan dunia. Jadi kanggone wong sing golek dunya, kanggone wong sing golek nama baik, apa istilahnya, kepingin dielem wong, kepingin disanjung wong. Nah ini akan sangat sulit nasihat-nasihat diterima oleh orang seperti itu. Karena apa? Karena orang yang mencari ilmu hanya secara mencari ilmu untuk legalitas saja, mencari ilmu gak diamal bahasanya, okay? Golek ilmu tapi sing gak dilakoni. Itu mereka menganggap bahwa ilmu itu akan mampu untuk menyelamatkan dirinya. Ya. Ilmu itu akan mampu menolong dirinya. Ilmu itu akan mampu membahagiakan dirinya. Jadi wong golek ilmu hanya legalitasnya saja. Golek ilmu mau jenenge tok, ndak diamal. Itu menganggap bahwa ilmu itu akan menyelamatkan diri. Begitu juga orang yang mencari harta benda untuk kebahagiaan duniawi saja. Itu menganggap bahwa dunia itu akan mampu untuk membahagiakan diri. Dunia itu akan mampu untuk menyelamatkan dirinya. Padahal tidak seperti itu. Kenapa? Karena dalam hadis Rasulullah disebutkan asyaddun nasi adaban yaumal qiyamah alimun la yanfa'ullahu bi ilmi. Ternyata manusia yang paling berat siksanya besok ketika di akhirat yaitu orang yang alim, ilmunya tidak bermanfaat. Ilmu itu sing penting alim, sepenting diamalno, sing penting dilakoni. Senajan omoni, sebab kan pada hadis lain disebutakan kata manis dada ilman walam yazdad zuhdan lam yazdadillah illa budan. Sapa wonge sing ilmune tambah tapi gak semakin zuhud, gak semakin takwa nang gone Gusti Allah, maka dia akan semakin jauh dengan Allah Subhanahu wa taala. Dadi nek ana wong kok duwe ilmu sementara ilmu niki gak dadekno dheweke tambah takwa nang Gusti Allah, maka dia akan semakin jauh dengan Allah Subhanahu wa taala. Makane ilmu niku sing penting diamalno. Senajan omong aja ngenteni akeh. Nek ngenteni akeh baru diamalno akhire gak ngamal-ngamal sampeyan. Lha wis senajan titik itu diamalno insyaallah manfaat barokah. Betul nggih? Soale napa? Buahe ilmu itu ya amal. Makane nek makalah itu dikatakan al ilmu bila amalin kasajari bila samarin. Ilmu kuwi gak diamalno kaya dene wit gak ono buahe. Dadi isine ilmu, hasile ilmu itu ya amal itu. Makanya yang duwe ilmu gak diamal ya percuma, bahkan diancam oleh Allah Subhanahu wa taala kelak di akhirat dengan siksa yang sangat berat. Jadi nek duwe ilmu senajan titik, ayo ilmu sing titik iki amal. Gak usah ngenteni akeh. Soalnya nek sampai ngenteni akeh sampai kapanpun yo akhire gak amal. Tapi usah takut Mas.
Sedekah ngenteni sugih. Akhirnya ya gak sedekah. Kenapa? Lu gak sugih-sugih. Malah justru wong iki kepengin sedekah, kepengin sugih, kuwi dikongkon ngakeh-ngakeh to. Sedekah. Lah kok sedekah ngenteni dheweke sugih, ya ora sugih-sugih. Lah terus pripun, Pak? Ya sak duwene. Nek duwene titik ya dikekno titik, nek duwene akeh ya dikekno akeh. Niku jenenge wong sing kepengin sedekah. Nanti kepingin sedekah ngenteni sugih ya kan sedekah. Makanya Imam Junaid Al-Baghdadi ini salah satu seorang waliullah. Beliau ketika sudah meninggal dunia, ada seseorang yang bermimpi bertemu dengan Syekh Imam Junaid Al-Baghdadi. Ditanya dalam mimpinya itu, Imam Junaid Al-Baghdadi, awakmu mlebu swarga, awakmu oleh kenikmatan kaya ngene iki sebab apa? Jawabe Imam Junaid Al-Baghdadi, tokat tilkal ibarat wakoniat tilkal kisah. Ganjaran-ganjaranku kabehku lebur. Ya, amal ibadah teko iki lebur. Karang kitab lebur, maca kitab lebur. Ternyata yang memberikan manfaat kepadaku apa? Rukainatun rokaknaha fi jawfil lail. Tibane sing ndadekno aku iso oleh kebaikan kaya ngene iki, oleh kenikmatan kaya ngene iki. Salat malam yang setiap hari aku lakukan. Tibane sing ndadekno Imam Junaid Al-Baghdadi mendapatkan kebaikan di akhirat karena salat malam yang senantiasa beliau lakukan. Ini artinya apa? Kebaikan yang dinilai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam kehidupan kita belum tentu sholat kita, belum tentu puasa kita, belum tentu ngaji kita, belum tentu sedekah kita. Terkadang ada sesuatu yang tidak terlintas dalam pikiran kita di saat kita itu pernah menolong orang yang susah. Itu yang bermanfaat dalam kehidupan kita. Terkadang seperti itu yang terjadi. Artinya apa? Awake dhewe iki gak ngerti. Sing dinilai karo Gusti Allah besok amal ibadah awake dhewe iki teko endine iku lho gak ero. Teko endine lho gak ero, Mas. Kadang-kadang dari sesuatu yang sepele sekali. Sampean pas waktu ana arek ngamen, sampean gak duwe-duwe, ana wong njaluk sampean gak duwe-duwe. Enek duit 500 klitik. 500 klitik bisa. Sampean kek. Ini sampean anggap remeh sekali. Ternyata bisa jadi karena uang 500 klitik ini Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan pertolongan kepada awake dhewe mboten. Makane aja ngremehno sekecil apapun perbuatan baik yang kita lakukan. Kayak sampeyan ngene iki sore-sore ngabuburit ambek nunggu buka puasa. Sawangane remeh. Gitu. Sawangane remeh. Ora oleh apa-apa. Ana sing bayari to? Emang ngaji ana sing bayari. Mboten to? Buka ya untuk diri-diri. Ayo to. Bisa jadi karena perbuatan yang seperti ini, karena keikhlasan sampean, karena ketulusan sampean, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan pertolongan sampean kelak di akhirat gara-gara ngaji sore-sore. Jadi Imam Junaid Al-Baghdadi ketika ditanya kebaikan apa yang menjadikan kamu bisa seperti ini, tiba-tiba itu aku ngaji kitab kuwi ya, duduk aku ngarang kitab kuwi ya, tiba-tiba sholat bengi sing dadek aku koyo iki Imam Junaid Al-Baghdadi. Nah, kepada kita bagaimana? Wallahu a'lam bishawab. Yo iso ditiruhi besok nek kula sampean kabeh wis. Yo aja dhisik tapi ya. Tapi nek sampean maksa ya gak apa-apa. Pak kalau kepingin terus ya Pak amal ibadah sih endi sing diterima kalau Gusti Allah. Kok gak mati dhisik. Ya sakarepmu gak apa. Tapi nek guru wayahe yo aja dipaksa. Nggih. Golek ae ibadah, amal ibadah sing apik. Seakeh-akeh. Sekecil apapun itu kita lakukan dengan ketulusan, kita lakukan dengan keikhlasan. Insya Allah dengan ketulusan dan keikhlasan itulah Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan keberkahan dalam hidup kita. Amin ya rabbal alamin. Pun nggih, kok gak terasa Mas, iki wis 10 menit ya. Nggih, tambah ketemu.
Oke, wes sakmene dhisik, ini ditutupno insyaallah moga-moga tetap diberikan semangat, tetap diberikan sehat, kita jaga iman Islam kita dan kita jaga imun tubuh kita biar kita supaya tercegah dan terjaga dijauhkan dari virus corona. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala nabi